كل خميس نسيي نعطيكم les programmes اللي تقدروا تفرجوهم soit le week-end soit كاع السيمانه. Les notes اللي نجيبهم c'est des notes نتاع Netflix mondial، بصح حنا تاني نقدروا نديروا les notes تاعنا و surtout la critique تاعنا تاع les programmes اللي راهم يفوتوا. لهاد الشيء اللي قلنا نكريو Cinézone Club، نخمو لها ونولو، بصح اللي قلنا تبارطاجو معنا شوية و surtout تبارطاجو معنا les avis نتاعكم. D'ici 2022 نعاودو نحكو عليها ان شاء الله. اليوم نشوفوا كاع شا عجب وشا ما عجبش من السيمانة اللي فاتت، و bien sûr بلا ما ننسو le coup de cœur. نبداو donc ب les programmes اللي ما عجبوش. Classé best of، lancement raté للفيلم تاع l'histoire nigériane امينه، noté 7/20. La production Netflix اللي صرفت عليها بزاف راهي تعاني باه تطلع les vues، noté 9/20. The Harder They Fall. Narcos Mexico saison 3 في ال troisième position، noté 10/20، طلعت les vues mais ماشي بزاف les likes. ال top 3 تاع les notes les vues نلقو en troisième position ب la note تاع 15/20 la saison 5 تاع Big Mouth، l'animé adulte لقى انجاب كبير. Deuxième toujours في l'animé mais هاد الخطرة manga japonais ب 16/20 la saison 1 تاع Demon Slayer، Tanjiro مور le massacre تاع sa famille من ال démon اللي زاد posséda اخته يعول على la vengeance. وكانت apparemment la semaine تاع les animés manga، خاطرش احسن نقطة كانت 17/20 داتها l'exclusivité اللي كانوا بزاف يقارعوا لها Arcane League of Legends saison 1، championnes في بلادهم jumelles و rivales، خواتات متدابزين في une guerre technologique et magique، des principes متباعدين. هاد la note تخص ثلاثة تاع les épisodes الاولى برك، programme من 16 عام plus. روحوا دروك للجديد. Netflix جابت من 10 نوفمبر Happiness Ever After، la série production جديدة من l'Afrique du Sud، تلقوا فيها deuil، problèmes familiaux و la gestion تاع العلاقات جديدة، comédie romantique من 13 عام plus. في les exclusivités Netflix، Clair Obscur دخل le 10 نوفمبر، فيلم noir et blanc réalisé par Rebecca Hall في نيويورك، وفي les années 1920 une femme noire تنخلع من تتلاقى بصاحبتها تاع الصغر لعبتها blanche en pleine époque تاع ال racisme، فيلم dramatique من 13 عام plus. La saison 2 Gentefied طلقوها le 10 نوفمبر هي الاخرى في لوس انجلوس. La modernisation تاع la ville والحومه تبوسي les cousins Morales باه يسوفو le resto tacos تاع جدهم، série comique من 16 عام plus. L'adaptation الكتاب نتاع Arthur Conan Doyle Holmes et Watson خرجت le 11 نوفمبر في فيلم comédie crime mystère من 13 عام plus. من البرازيل لحقنا فيلم 7 Prisoners le 11 نوفمبر في Netflix. Adolescent من فاميليا pauvre يسيي يهرب لل trafiquants d'humains ويغاردي ses principes alors que الموت تجري موراه، فيلم dramatique من 16 عام plus. من 12 نوفمبر راه dispo le film Red Notice اللي يلعب فيه Ryan Reynolds و The Rock Dwayne Johnson. Netflix راهي تقارع منها un grand succès وشحال من abonnés زايدين، collaboration بين agent تاع FBI وخاين تاع les œuvres d'art باه يحكموا criminel ennemi commun، فيلم من 13 عام plus. نقعدوا مع Dwayne Johnson toujours، le film Skyscraper 2018 lancé 14 نوفمبر، des terroristes ياتاكوهم، فيلم d'action من 13 عام plus. Enfin هاد الخطرة Netflix خلاتنا في les gratte-ciel، جابت لنا Mission Impossible 4 Protocole Fantôme و 5 Rogue Nation تاع Tom Cruise le 14 نوفمبر طلقتهم justement، فيلم d'action et d'espionnage من 13 عام plus. ماذا بيا نجيب لكم حاجة جديدة باش ما نقعدوش غير في la mini-série كل سيمانه كل سيمانه. بصح عينيا طاحت على un article يحكي على nouvelle mini-série Netflix toujours تحكي على Colin en noir et blanc، هذا هو le titre تاعها، disponible sur Netflix. La biographie تحكي على l'adolescence تاع l'ancien champion de football américain Colin Kaepernick و la fin de carrière تاعه. كولين هو اول واحد حط روحه à genoux كي غناو l'hymne américain باه يحتج على le racisme في les USA و surtout la violence تاع la police، ودارها كاع la saison 2017. À l'époque كان quarterback تاع سان فرانسيسكو، mais من ذاك العام حتى équipe من la NFL ما بغات تركريتيه. Depuis ولا la cible préférée تاع دونالد ترامب و les supporters تاعه، وقلبها مناضل على العام ب les associations و les contestations. من صغره affronté ال racisme. كابرنيك يحكي بصوته الحقيقي في la série على quelques exemples اللي عاشهم كي كان étudiant، من ال physique، la coupe تاع شعره، كل يوم يعيش اهانات و les remarques. والحكاية تبدا من البيسبول وتروح حتى لل football américain. La série لقات اعجاب parce que خرجت على دوامه l'héroïsme classique وتبين l'importance تاع الصبر وال mental في des situations critiques. N'hésitez pas، بارطاجو، ابونو، روحوا في يوتيوب، اكتيفو la cloche باش يلحقكم كاع جديد.